Bien, ahora vamos a presentar las fórmulas de las integrales trigonométricas. De cálculo diferencial se presentó la derivada de seno, la derivada de coseno, la derivada de tangente, la derivada de cotangente, la derivada de secante y la derivada de cosecante. Ahora, para las integrales, eso nos ayuda a tener la fórmula para la integral de coseno de x, la integral de seno de x, la integral de secante cuadrada de x, la integral de cosecante cuadrada de x, la integral de tangente de x por secante de x, y la integral de cosecante de x por cotangente de x. Todas estas con respecto a la variable x. Y ahí tenemos el resultado de estas integrales por fórmula. Vamos a ver algunos ejemplos donde estemos utilizando estas integrales para calcular unas nuevas. Estas fórmulas, pues no queda de otra que saberlas de memoria. Son las fórmulas elementales o directas de algunas integrales trigonométricas. Entonces, ¿cómo quedaría este primer ejemplo? Donde se está planteando la integral de 3z cuadrada menos 2 secante cuadrada de z. Entonces, podemos separar por propiedades de la integral. Nos quedaría 3 por la integral de z al cuadrado respecto a z, o diferencial de z. Separamos en dos integrales, menos la integral de 2 secante cuadrada de z, pero el 2 puede salir de la integral y nos quedaría menos 2 por la integral de la secante cuadrada de z con respecto a z, o de z. Y ahora, la integral, vamos a hacer cada una, la integral de z cuadrada es z cúbica sobre 3. Podemos de una vez cancelar el 3 y entonces nos quedaría únicamente la integral de, esta integral nos quedaría únicamente como z cúbica. Entonces, esta expresión solamente la podemos reescribir o dejar como z al cubo menos 2, y ahora la integral de la secante cuadrada de z. La variable pues realmente es muda, solamente te basas en las fórmulas conocidas con la variable x, y la integral de secante cuadrada de z con respecto a z, pues sería la integral de la secante cuadrada, pero pues la variable realmente no debe afectar, o no te debe preocupar, entonces esto es tangente de z, más una constante de integración. De hecho, podrías ponerlo sin paréntesis si quieres, pero pues ahí tenemos el resultado de esta primera integral. La integral de 3z cuadrada menos 2 secante cuadrada de z, como z cúbica menos 2 tangente de z, más una constante. Vamos a hacer otro ejemplo. Luego pasamos a los comentarios. Por ejemplo, la integral de seno de u sobre coseno cuadrado de u con respecto a u. Cuando estamos trabajando con integrales definidas, a veces surge la necesidad de usar identidades trigonométricas para simplificar nuestra expresión. En este caso, recuerda que el coseno cuadrado es coseno por coseno, y entonces esto lo podríamos escribir como coseno de u por coseno de u respecto a u. Y entonces esto nos queda como la integral de seno entre coseno es la tangente de u, y 1 entre coseno, que sería lo que nos queda multiplicando aquí por 1, separamos en dos fracciones, y 1 entre coseno es la secante de u con respecto a u. Y entonces esta fórmula, tangente de u por secante de u, si nos fijamos, la tenemos como una integral elemental. Tangente por secante de la misma variable con respecto a la variable que tienes, en este caso la u, es secante de u. Y ahí tendríamos nuestro resultado, más una constante de integración. Vamos con un tercer ejemplo, que es la integral de 1 sobre seno cuadrado de t menos 1. En esta integral, lo primero que podríamos hacer es usar una identidad trigonométrica en el denominador. La identidad trigonométrica pitagórica, que establece que seno cuadrado de t más coseno cuadrado de t es igual a 1. Entonces, para llegar al denominador, seno cuadrado de t menos 1, hacemos un despeje, pasamos el 1
del lado izquierdo restando y el coseno del lado derecho con signo contrario y nos queda menos coseno cuadrado de t como la igualdad para el denominador. Entonces, si reescribimos la integral, nos queda la integral de 1 sobre menos coseno cuadrado de t. Ese menos lo podemos sacar de la integral para simplificar nuestra expresión. Es decir, el menos quedaría afuera de la integral y el denominador simplemente como coseno cuadrado de t con respecto a t. Igual, por identidad trigonométrica, nos quedaría menos la integral 1 sobre coseno cuadrado es la secante cuadrada de t respecto a t, y entonces nuestra integral final sería menos, y la integral de secante cuadrada es la tangente de t, más una constante de integración. Y ahí tenemos este tercer ejemplo de una integral utilizando integración de funciones trigonométricas y además identidades trigonométricas. Vale la pena comentar que estas fórmulas de integración son válidas cuando tu ángulo de la función trigonométrica es únicamente la variable que aparece en la diferencial. Es decir, si por algún motivo aparece una expresión del tipo la integral de coseno de 2x más 3 con respecto a x, no es utilizar alguna de estas fórmulas directas que aparecen arriba, porque el ángulo ya no sería, o ya no es en este caso, solamente la variable que aparece en la diferencial. Tienes una función compuesta. Cuando tengas una función compuesta, pues necesitas una técnica de integración. Entonces, esos serían todos los ejemplos. Nos vemos en otra sesión.